Dalem Dukut Nanang sedih. Inggih. Riantukan sakadi asapunika sayuwakti kawéntenan. Tan sipi né mangkin sungsut Ida Dalem Dukut. Napi té sané ngawinang sungsut sedih kayun Ida Dalem Dukut, riantukan tan sida antuk ipun ngamelanin nangkepin sané kabaosang I Mesak punika. Punika raris né ngawinang mangkin ipun ngastawa nunas ica majeng ring linggih Ida Hyang Betara. Ratu Déwa titiang. Mungguing pangastawanipun I Dalem Dukut, inggih Ratu, Ratu Hyang Betara sané banget baktinin titiang wantah linggih Ratu. Punika né mangkin sida titiang aturang majeng ring linggih Iratu, mungguing saparindik panjak titiang sayuwakti kapit makuéh punika keni sané kabaosang grubug. Titiang nunas wécan Ratu. Né mangkin banget sayuwakti pinunas titiang majeng ring linggih Iratu, mangda sida suéca raris Iratu majeng ring padéwékan titiang. Nah. Ngucapang sang duratmaka. Pinunas titiang né mangkin wantah asiki majeng ring linggih Iratu. Mangda sida raris titiang mucepang minakadi lara grubug sané wénten iriki ring jagat titiang. Nah. Oke.